60 ribu. Yo, kue coklat. Eh, rancaknyo, weh. 60 ribu, bara, bara? 70 dari. Ha, 70, bara, bara lain? 70 ribu. Jadi, 70 ribu satu kali, satu setengah. Bara, bara lain? Bali dua tadi. 70 ribu. Hah? 70 ribu satu setengah kali. Bara, bara, 20? Agiah. Jadi, 70 ribu. Satu setengah. Dua kali. Maulana, tiga kali. Silakan masuk. Ayo. 70 ribu, leh. Eh, jangan marah-marah. Tadi ya, apa namanya? Bos Sinayam lah, Sinayam. Tolong Bos Sinayam baliak. Ah, ayam, ayam. Oh, sabalun nak dapek ayam tadi, bagi mau dikembalikan. Ah, kalau nak tadi, tadi, tadi. Tolong Bos Sinayam atau kue nak ada barang. Aku lah buat terlupa kan itu apa kiri. Masih, Bang, Bang, masih. Lah tibo, lah tibo dah telepon. Ah, wah. Iko singgang ayam lah, nak kue lah. Oh, terima kasih. Sumbangan dari Bapak Wali Nagari Sungai Jambur, terima kasih, yang telah menyumbangkan satu buah singgang ayam. Yang pertama, bara? 70. Yang kedua, bara, bara, 100 dari dalam. Eh, baik, sama-sama. 100, 100 dulu. Ayo, bawa tongkat tadi tu, ni, bro. Baliak. Lah pulang, yo. Bara? Manangguang, manangguang. 102 ribu, ya? Kami menetapkan 110 ribu naiknya lah. Baru mantap. 100 ribu satu kali. 100 ribu. Bara, bara, 100 ribu tu? 120 dari dalam. Aprizal, bara, bara? Yang di dalam tu. Bara, bara? Tidak dua. 120 tu. 120, ya? 150 di dua. Ah, bara, bara, bosan tadi? 150, Pak. 150. 150 satu kali. Bara, bara nan di suduik tu, nan di dapua tu? 160. Aprizal, bara, bara nan di lua? Tadi, 160. 180, yo, baliak kalua ni, ya. Iko preman pensiun di lua. 200, bapulang ka dalam baliak, lah jadi di lua lah. 230 baliak kalua. Angin lah kami di bawah, bawah, bawah tu. Besar. 210 tu. 210 satu setengah kali. Bayo-yo je, jadi bayo bana je. 210 ah. Jadi, kau sudah, ada angkek tangannya, bakurang angkek baliak, tigo kali je baca sakali ko. 250. Oh, 250. ayam di lua. Bapo kaba, Diak? Angek dingin. Ah, dingin. Pikia-pikia bana lu, bana kito kira. 250 satu kali. Dua, satu setengah. Dua kali. Baa kaba di lua? Tambah sajo ko sudah minta turun. Tapi 500 yang pai tak tahu lah. 250 lah. Apo tu lah, capek nak kini dia tukang lelang macam ni. 250 tu. Akia! Akia! Tiga kali urang ambiak dari Afrizal. Atau yang mewakili. Nah, tu ah. Kami minta tolong penyedia kue. Ah, tu ah. Sumbangan dari, sumbangan dari Ibu Dewi Songket. Terima kasih yang telah menyumbangkan satu buah kue, ketek, padek, samek. Ah, tu rancak singgah kue no. Oh, kue lah. Siapa nama? Orang. Siapa pertama? Ah, 20 cek. 50.000 satu kali.